Aridjihundra hunu ambassade ya Comores, hunu Paris, ngasina ambassadeur Amada. Je vous remets, en attendant que bientôt les... Voilà. Non, mais la formule est prononcée. Il y a un rituel diplomatique sur la formule à prononcer. Donc voilà, je le fais très volontiers avec le directeur général, ce qui est une très bonne chose. En général, je dois le dire, les ambassadeurs se déplacent au ministère des Affaires étrangères, le directeur a bien voulu venir à nous. C'est une marque d'estime et de considération que je salue énormément. Parce que c'est prendre les Comores en considération et c'est aussi rehausser la qualité de nos relations diplomatiques avec l'Union. Et bienvenue en France, bienvenue pour votre mission. Merci beaucoup. Et puis longue vie aux bonnes relations entre les Comores et la France. En tout cas, on réussira ensemble ou on périra ensemble. Et là, je prends le premier terme. On réussira. On a des relations qui sont suivies régulières. Le président Azali m'a donné mandat de faire en sorte à ce que nous fertilisions nos relations. Et c'est à cela qu'avec mon équipe, nous allons nous atteler. Mais je peux vous rassurer que les portes de l'ambassade sont ouvertes pour qu'à chaque fois, on dialogue et on échange pour le but commun qui est le nôtre. Merci. C'est bon ? Très bien. Merci beaucoup. Et ensuite, vous me permettrez de vous offrir, au nom de mon pays, au nom de l'ambassade, quelque chose qui ressemblerait à du véritablement comorien. Ça, ce sont des gousses de vanille. Très bien, excellent. Voilà. Merci beaucoup. Et ça, c'est un vinyle de l'hymne national des Comores. Très bien. Donc, voilà. Ah, merci. Merci. Merci beaucoup. Monsieur l'ambassadeur, bienvenue. Monsieur le directeur adjoint, vous pouvez nous dire quand même ce que vous avez ressenti sur cet événement ? Bah, écoutez, je suis très content d'accueillir un nouvel ambassadeur à Paris, à un moment aussi où, comme vous le savez, les mesures Covid sont un peu plus légères, donc ça sera plus facile aussi pour travailler et rencontrer la communauté diplomatique ici à Paris, et puis surtout pour relancer, nourrir, alimenter les relations bilatérales entre la France et les Comores, qui, comme vous l'avez dit, sont bonnes, mais vont devenir encore meilleures, excellentes, avec l'arrivée du nouvel ambassadeur. Voilà, merci. Merci. Merci beaucoup. Merci. Merci. Là, je vous invite à, je ne sais pas ce qu'on nous offre là, mais Voilà, maneno mnamunao, ngasi hunu ambassade ya Comores, hunu Paris, leo ndapvo ze préparations zandisiwao, riono ya directeur adjoint wa protocole d'État wa hunu Farantsa, yapvulwa ni Emmanuel. Tout à fait. Yapvulwa ne président Macron, ili yadje yapvosheze document officiel harumwa ya ambassadeur Amada Hamadi. Ili yadjo recevoir. Ili yadjo recevoir à l'Élysée. Donc, wapvaha ze préparations izo en cours, sha leo officiellement, Amada Hamadi hesa nge ambassadeur, amono, na ulindia ye événement nkuu idjo fanyishiha à l'Élysée. Donc, sha leo, pvapvulwa ye directeur adjoint wahe protocole wa hunu Farantsa. Tout à fait. Donc, wo émissaire yapvulwa ni Macron, halafu hadja hapvosha ze documents officiels, hafanya discussion ya kandjema pvanu ye na ambassadeur Amada. Donc, apvapvaha, ngarilindao ye événement idjo suivre pvanu, idjo fanyishiha à l'Élysée. Surtout, mwana Mahamudu, ndo wenesa wandru wa kodo wadungao, watukufu kangwa wadungao pvanu, qui est le nouveau ambassadeur, mwana Mahamudu. Ambassadeur Amada Hamadi, wo ntsi mdjeni harumwa ye diplomatie, Hamadi halipvokuwa Komori wendji ngwazidjuwao. Donc, hahwandisa, woyi haka conseiller diplomatique wa Azali Assoumani, inu rambao Azali 1. Donc, harudi tsena, yapvo ndo pvanu, ridjo uka pvanu, leo tsi handani, yarengo dhwamana za diplomatique harumwa entsi yahatru. Donc, harudi tsena ngarisheleyao tsena, haka secrétaire général aux affaires étrangères, au ministère des Affaires étrangères, amono. Donc, Harudi tsena baada halawa ye ministère aux Affaires étrangères, Azali Assoumani, hamconfier tsena conseiller diplomatique, conseiller diplomatique en présidence. Amono. Donc, baada halawa o conseiller tsena, apvaha de nouveau, hanomewa ambassadeur hunu Farantsa, hunu Paris. Donc, leo, ndapvo ze préparations zakahandisiwa, nda ulindia ye événement idjo ka nkuyu hakuyu à l'Élysée, wakati yadjo parwa ni Macron. Pvala mwanama Saïd. C'est surtout mwanama Hamada Abdou, événement, rencontre amanda inu d'habitude, hunu ambassade ndo wako déplacer, wende wa, sha wo watsaha ndo wa déplacer wadje hunu ambassade, yo tsaha yonese ndrongo hindri mwanama Hamada Abdou. Justement, wazonesa pvanu ukaya, normalement, ze préparations zinu, ambassadeur nde udjua, nde udéplacer. Hende yawaono, sha leo watsaha wadje wa. Ça signifie quoi, mwanama Abdou ? Bah, kaya ça, watsaha wadje. Inu estime, ngaridjo hamba ukaya inu estime, yaani nkiwa ambassadeur wa nyumeni oyi, Hamada Hamadi. Donc, leo, parce que d'habitude, ambassadeur ndo wa déplacer, oh, sha leo wadja, donc, pvanu waka mwe estime, waka wono ka oyi mndru ulona expérience, oyi mndru udjo ze ndrongo yo, donc voilà, yo nde namna ridjo ufasiri, mwanama Saïd. Mwanama Saïd. Tuhendelea no, dano ofin, one sambari, ye namna la relation, namna iliyo, la relation, namna iliyo mgono ye relation, ngenda ono forcer entre la Farantsa ne Tout à fait, ushiandro, ye directeur adjoint yadja pvanu chargé, oyi directeur général, directeur adjoint protocole d'État, c'est-à-dire, oyi mengoni mwa wandru wako o préparer ze événements diplomatiques. Donc, hazonesa ndo pvanu ukaya, nguombo Mungu, nguombo Mungu, ngusouhaite wafanye hazi ndjema, ze relations zahe ntsi yahatru, e Comores, ne Farantsa, zike solide. Wono, donc, izo, iyo nde mo ra retenir pvanu, harumwa izo yahamba pvanu, ka voilà, donc, izo ndizo ya souhaiter o, ze relations, pvahe ambassadeur, e nouveau ambassadeur, hazionesa pvahe, hauradji, ukaya, ngusouhaite wa continuer, wafanye hazi, harumwa hawa ndjema, surtout, harumwa hawa ndjema, naye haonesa ndo tsena ukaya, e milango yahe ambassade ibulwa, heni saya pvadjoka mdja mdjeni utsaho yadje hunu, nge ouvert, amono, donc, kapvatsi mba tabu itsoka yontsi, nde namna ambassadeur Hamada yadjibu pvanu mwanama Saïd. Watukufu, kanga mrudunga wo harumwa chaîne Libre de Comores, ndo mwambeni uka nge bidiyo mdungiye, parce que tsi ule apvo ngaridjo recevoir le nouveau ambassadeur, ili ridje rimuzise nusu ya masuala kuhusu ye namna zila priorités zahahe, ze hazi zadjo dano zifanya, ngamdjuwao ila chantier ukao nde zila hazi ndo zikao nde za kanatsi, zimlindao, apvo ngena mbaki mpartage, mdje mdunge, mwanama Hamada Abdou, surtout nde hama nde namna soka, apvapva ye prochaine étape, ukaya le nouveau ambassadeur ya recevoir à l'Élysée ni Macron. À l'Élysée ni Macron. Sha normalement, pvanu ratsi leo, officiellement, he sa nge ambassadeur, he sa nge ambassadeur. Donc, parce que he sa haonana ne directeur adjoint wahe protocole, Élysée, donc, he sa hamdamete ze documents za ladhimu, apvapvaha le train est parti. Donc, apvapvaha événement idjo suivre, nde événement idjo fanyishiha à l'Élysée. Bon, donc, apvapvaha mwanama Saïd, ngaridjo ulindiya ridje rishiye ze intentions za ambassadeur Hamada Hamadi. Hama nde namna mwanama Hamadi, mwendo sono ze sababu, watukufu rimwambeni uka ngasi en direct depuis hunu ambassade de Comores hunu Paris. Donc, ngarenda. Donc, ngarendao no uangalia. Donc, ngarendao utsulia, ngaridjo recevoir le nouveau ambassadeur, ridje rimuzise masuala mendji pvanu, husu masuala mendji. Déjà, hama nde namna mdjuwao ye ambassade ika ibalwa, est-ce que ibulwa, haura, izo pia ngaridjo uzisa le nouveau ambassadeur, mwanama Mohamed Abdou. Ngaridjo muzisa pvanu, sha ndo ukaya, wandru warudunga wo pvanu, ili welewe ndo ye prochaine étape, ye prochaine étape, hama nde namna razonesa pvanu, idjo fanyishiha à l'Élysée, iyo ndo wakati le nouveau ambassadeur, Hamada Hamadi, yadjoka présenter ye lettre de créance. Ye lettre de créance osoni mwe chef de l'État Mfarantsa, Macron. Hatafsiri ye lettre de créance inu wa Komori wishili warambuwe ndo mwanama Mohamed Abdou. Ye lettre de créance, iyo ndiyo yadjoka présenter hosoni mwa Macron, apvo officiellement, ike ye sirikali ye Farantsa, wawesa wamkubali Hamada Hamadi uka ye nde ambassadeur hunu wa Komori, hunu Farantsa. Wo nde présenter Hamada Hamadi, wo nde présenter entsi ya Komori hunu Farantsa, voilà. Donc, iyo nde prochaine étape, baada inu, baada ze préparations raona pvanu, she idjo dunga iyo, ndo wakati Ahmada Hamadi yadjoka présenter lettre de créance usoni mwa Macron. Voilà. Hama mwana pa mdo Hamadi, namna unesao, les nouveaux ambassadeurs, quelles sont les priorités, ou kazi, hama, parce que ngapvo diaspora, wa manifesté yo, ngapvo izo pia, ya ambassade, keibalwa, est-ce que balwa, udjonesa namnadje, ze enjeux izo zontsi pia, mwana mama. Ah, justement, enjeux zitso nyangu, mwana ma Saïd, ze enjeux, parce que ngaridjuwa ukaya ngapvo crise, au rambe guerre froide yahe diaspora, ni madhwamana walo ho masiwani randzi 2019 hata pvaha, nusu, au nusu, au rambe owindji wahe diaspora, ngwao harumwa manifestation. Donc, apvaha ngaridjo djarishiye ye intention yahe ambassadeur wa nyumeni, taratibu ndrini yadjoka ufanyaje. Est-ce que ngudjo shinda yashuhulishe wana wa Komoro, wahe diaspora, ne madhwamana wahe sirikali, ye stratégie ndrini yadjoka ufanya. Sha ngamfikiri ukaya, iyo mengoni mwe taratibu Azali Assoumani yaka humtsunguwa. O Ahmada Hamadi, mbe semana mtsunguwa, haono ukaya nge shawiri, au ngena shawiri, hapvo yaona ye namna wako ngufanyo hazi, randzi ho ministère des Affaires étrangères, ho dja pvaha, yadja ke conseiller diplomatique wahe, halafu hamnommé ambassadeur. Donc, hamnika e charge lourde, ambassadeur, inu tsi poste nyangu, poste stratégique, harumwa ntsi pvoko ngiyo harumwa turbulent, turbulent. Suwaziwa isiwa sha tsanu harumwa i Komori, i Farantsa. Tout à fait. Donc, apvapvaha ngudjodja yaronese ye taratibu yaonao, awe ye stratégie yadjoka ufanya hazi, au ze intentions zahe, au ye vision, zontsi pia, si wamba, no ya apaiser situation yahe diaspora, ne madhwamana walo ne ntsi ya Komori, ye makati yanu. Watukufu, kanga mdungo harumwa chaîne Liberté Comores, hama nde namna ramwambiani, kana mbaki mdje mpartage mdunge, parce que tout de suite, kartsu, ngaribaki à l'antenne, donc, ngaridjo ka pvanu ndasi na le nouveau ambassadeur, ngaridjo nena muzisa nusu ya masuala, ngamdjo udjuwa uzisa masuala hanyu apvo, le nouveau ambassadeur, hene sangu, tsihule apvo, ngudjo hudja, apvo nge, na mbaki mdje muzise masuala hanyu, ngaridjo renga nusu ya masuala apvo, djuka en direct apvo, dje ruzise le nouveau ambassadeur, apvo nge, na mbaki mdje mpartage, ramwambiani kanga si ono à l'ambassade des Comores. Donc, oui, le nouveau ambassadeur. Donc voilà, le nouveau ambassadeur. Monsieur l'ambassadeur. Voilà, Saïd. Nama, Ok, merci. Naam, assalamu alaikum, monsieur l'ambassadeur. Alaikum salam. Handa ndo hushukuriya, ngasi en direct, no kongwa, wa Komori kongwa djironda wa harumwa ye dunia kamili, ridjumdjwa harumwa le daho laho la ambassade des Comores, rikandza ridjuwe objectif yahe rencontre kauli wafanyisha o daho laho leo. Pvanu ye kawaida eka pvadja ambassadeur wa nyumeni, ye ukana dhwamana ya handani, yabaliye ze barua za uhakikisha uka ye balozi, yende yazipvehe wa affaires étrangères ya hunu. Eziko dunga apvo, yo nde ze copie. Eziko dunga apvo, yarenge ze kartasi za ubalozi ya original, ya zininkiwe président wahe ntsi. Apvo nge tsidjaye djumwa, wa affaires étrangères ya hunu, wapveha barua. Ukaya ye nambari wa pvili wahe protocole d'État, ngudjo dja hunu yadje yanilahiki. Riprofite wakati uwo, rimnike ze copie yahe ze barua. Iyo, tsi nde heli ze ndrongoo zikofanyiha, she ambassadeur yo henda iho. Yapvo iyo hishima warifanyia, iyo utukufu wafanya ntsi yahatru. Umwangaliwo wa nyumeni wakahwangalia Raisi Azali ne daula yahahe ne sirikali yahahe. Hauka izo zo kazifanywa heli iyo. Sha rizirenge, uka ula uwandzani na uwananya, tsimwambia zo bwana wowo yadja pvanu. Ukaya, ye signal iyo, riyizingara, ye barua tsandzi ha iyo riyisomo relewa. Apvo ngasina twama uka ngaridjo fanya hazi ha namna ya mdungano wa sabuzi. Apvo nge ika ulazimu ike pvanu apvaha, ngami o Quai d'Orsay wa affaires étrangères, ngamumniko makaratasi yao. Yeye hadja hunu hadja yatsahe. Harumwa le daho lahatru linu. Apvo nge pvo ya hadja rimrenge, rifanye za lazimu, tsi hadisi na mi naye muda, ngo wananyasi wakaundjia, mdje mwone ze ndrongoo zakaudjiri, rifanya ze ndrongoo ki kawaida, rihadisi kinanya, ramba ndrongoo zindji, zahusu mkataba wahatru wa Farantsa na Komoro, wa Komoro na Farantsa, na twamaa zindji, tsamba izo nambilwa nimwambiye, nambiye sirikali ya Farantsa, ni Raisi Azali, Message ya wananya, message ya twamaa, message ya mkayo pvadzima, he faida ya humwendeleo usoni wahe Komori yahatru. Ndjadi waza harumwa mahadisi yao, ba ishe kazidja muhusu, sha yeye harumwa e namna ya ladhimu rifanye, risaidie diaspora, harumwa ze mbawa zontsi pia, ne mihima yontsi pia, ne namna ladhimu rifanye wa Komori ikao ngwaenshi Ufarantsa, washinde wahundre djirma na nafasi, ye mihima yahawo idodjwa uhundrihana harumwa ze sirikali za Farantsa yinu, zenda ha wastwani heli ya lazimu. Izo pia rizamba pvanu, ngamdjo rudi nizambe bo mfumo unu hau mfumo ujao, ngamdjo lahikiwa ne embawa ye shuhulihano ne Afrika ya Kusini, yo affaires étrangères, wanipara o téléphone, e directeur wa pvili, rihadisi harumwa dakika 40, e directeur ngodjo nipara, nene hadisi na mi nawo, yapvo ndo ridjo uhweleho la tabuni, ritsunguwe ripverese, rione namna ze kawaida za ufanya hazi na izo mdjona na mbawa. Pvanu apvaha eza baki. Ndo ukaya randza apvaha namnika ze kartasi zila. Ulawana ne shama sha kifarantsa, ngami balozi rasmi wa sirikali ya Komori, harumwa sirikali ya Farantsa, zikantsi. Eza baki yapvo, ndo ha raisi Macron, wo e kawaida ye u recevoir nkado mbili mwaha e mabalozi ha groupe, sha hanihakikisha ukaya uliho nde ze relations zahatru na Komori, ne namna riliyo apvaha, ze ndrongoo izo ngazidjo fanyiha tsi hale pvanu. Ko henda o ha raisi Macron, nene namnike barua na nikoni raisi Azali, inihakikisha uka mi balozi. Izo wandru kubali. Hauka entsi yahatru ngasi hule. Entsi yahatru yo tsi nkuu. Entsi yahatru ketsina djikuu. Sho wadjo ifanya ike na djikuu. Ike ipvenuhe iwaliye. Nde raisi wahe daula ne siasa yafanyao. Ndasi ma Comoriens, he namna ridjo uhima ripvoso ze ndrongoo zinu. Ndasi rilo Farantsa, hena mndru Comorien ulo Farantsa, yadjione uka yeye ye balozi. Hauka ye dhwamana wahe ntsi, ho mdjibaliyo hahe, ho mrongoo hahe, heki hahe. Hauka ye jirani ne udjo mwono ndziani etso amba nde Mkomori ola. Hata djo ndo hudjuwa le dzina yo mbali. Sha nde Mkomori ola. Yapvo ila hishima ya shikomori, no mdjibaliyo wa shikomori, no utamaduni wa shikomori, nge ladhimu zilaiye, ristehe sharia sha pvo ntsi dju pvanu. Ridjonese uka ngasi harumwa ntsi ya kidjeni. Hauka ba ishe mndru ngena uraiya wa pvo ntsi dju pvanu, sha mndru ngutsoneha mndru ikao yetsi mpvanu, hata djo ndo towe makartasi hata hayo ngizo mbali. Apvo nge ladhimu rike na mdjibaliyo, ikao ulingana ne sharia sha pvo ntsi dju pvanu, ristehe ntsi yahatru. Ra ulo politiki, ra utsi politiki. Ra wandzo raisi Azali, ra utsi umwandza. Sha sontsi pia ngasina mbano ngondzima si ma Comoriens. Apvo nge ukomori uwo, na ufanye ukaya hubbul watwani minal imani, na randze ntsi yahatru. Ketsi mndru aone ambassadeur ya mfuliye bwe, hau pvake mndru arumwa hunu mndru adje yafanye ndrongoo za tsi uladhimu, dje zifanywao, zila ngazionesa upicha bila hu ukomori wahatru. Ngamdjo djuwa nike na mi nawe, eka karikana fikira ndzima. E maya nu katsi sawa, no kedjaziya uka yotsi ya maya mhono mndru adjo ufunya nkode. Apvo nge izo, ndo ya ladhimu rambilane, usahuzi wahatru, sisi ngasi pvanu. Risaidie zo ridjo shinda risaidie. Risahilishe zo ridjo shinda risahilishe. Rike na picha la wandru madhwamana. Ralingana, rastahiki rike picha lahe Komori. Rike mawakala wahe Komori. Yapvo si wandru wahe diaspora pia. Heze mbawa hayo zontsi sha nge ladhimu ristehilane. Ukaya randzi rilo pvanu, yo nde daula. Na daula kaitorelwa, daula yo stehilwa. Eka karidja trende radjistehi si isi, kapvatsi ntsi djo ristehi. Na izo ndrabo eka risaidi wa Komori, rifanya lapitali, kuna ho ka hunu Farantsa upare mdzadze haho, kange mwado be utsendo lapitali be ifanyiwa ni Azali. Eka risaidilwa rifanya pare, kuna hamba kantsudunge pare ba nitulwa ni Azali. Ko mwenje udja, kuna hamba kantsi unihe ntswa pia buto na uniha ba unitulwa ni Azali, izo ndrabo. Apvo ngasina za ritsanganya. Na rihafadhwi ristehilana kinanya, ristehilana kiwandru wa ntsi ndzima, ngeza politiki zidodja, après kena ukiri. Ngawe na mashuhuli huripara sontsi pia. Ridja rikantsi wa opposition na waezi. Wadjulana no watso udjulana, rihadisi rili ritsehe ramba mnyanya. Riroha pvale ni mndru ashamire mwananya andze ya muwe. Yo tsi kawaida, tsi kiislamu, tsi kikomori kaidja dungana. Apvo nge, ye mzungu ola hodja pvanu hakaonesa uka si wandru. Si ntsi. Raisi wahatru ngustehilwa harumwa entsi yinu. E siasa fanya unge kubali wao. Sisi yariruma, wariono kasi wandru, wadja pvanu, wadja rihishimu, alhamdulillah rabbil alamina, hauka izo katsufanya wandru pia. Apvo nge hodja pvanu, yala mastehi, na mahaba, na twamaa ya ukaya ngaridjo ufanya hazi, djo ufanya ntsi eka Mngu apvendze. Inshallah. Monsieur l'ambassadeur, ngaridjuwao zihazi ukawo ndiza ukarantsiza. Est-ce que vous êtes prêt yo démarrer zaho, bwana ambassadeur? Ndjadjo ka ntsi prêt, hauka nge ndjaka prêt ndjadjo hudja. Pvanu diplomatie, uyi hama mndru ulimu. Hena usiku ngapvo zihazi, ngapvo zidjivurizao. Ya lazimu zihundre djawabu. Nge lazimu uwonge uke tayari. Udo hundra madjawabu he masuala ya hadja. Udo pange madjawabu ya he masuala ya maudu. Udo esheleya ukama e masuala yadjo mkinishiha yake maudu. Ye muhimu hindri. Rifanye ukazi ntsi rilo harumwa mshirikiano na zinizo, rike na mshirikiano wa za kweli udjo uka na faida. Rifanye namna rihafadhwiane. Harumwa ze dhwamana za ambassadeur zo ntsanu, ze hantsiwa no mkataba wa Vienne, Convention de Vienne Internationale, ngapvo uhafadhwi ye maraiya yahe ntsi yaho walo mahala ufanyo ye hazi we ambassadeur. Yapvo protection iyo, iyo yaho wandru pia. Sha, ngiyo na contrat. Nge lazimu ustehi sharia shahe ntsi, pvangu mimi nione ka uhundrwa ni baya, eka sharia sho kashidjarwarilwa, eka kutsudhulumiwa. Nihuhimilie ze faida zaho uzitsahayo eka ngaridjo shinda re intervenir. Yo nde mana randzo ridjo buwe consulat Marseille. Uka, eka ribuwe consulat général ya Marseille, ye mndru ulo Marseille wandzo afanye passeport, wandzo afanye extrait de naissance, ngudjo fanya pvala kana ulipva mapesa yadje pare. Ila mbawa yahe ambassade. Yapvo rifanya uke consul général udjo ka iho, yasena ishilane ne maire Marseille, ne président conseil régional, yasahilishe mkataba ikao udjo katsaha hamba stage, udjo katsaha logement, ye ulo na ndrongoo, yashinda intervenir ntsini ntsini, yambe namrisaidie, izo pia ndizo, zihazi izo. Apvo nge, e miadi rirengao, ndo uka ngaridjo ka wastwa ripvose ze dhwamana. Kapvatsi uledjevu, wala kapvatsi upeu. Sha eka zidja za upeu, ngaridjo sana rione, o upeu nuri ufanye, idjo nutsike upeu wa timu hauka o wandru wa peu ngwao. Yepvo zilo za ndjema rifanyedje namna zidjo ufai. Ye muhimu karidjarenga shonde rakaza manyo, ritsahe ribwe wandru hau ridhulumu wandru. Sha ena mndru udjo fanya duka kadja ladhimu amdjo mwambia pvanu. Tsika udje djumwa pvo tasi. Ngapvo wandru warongoa harumwa ze réseaux sociaux. Uwedja hunu ngaridjo umuwa, ngaridjo ufanya, ngaridjo usisa djao. Wandru wadjo hapvo masihu, wabalangano na madjwayi, wadja sana vundze le goba. Nde yaho masihu. Kalidja vundziha. Warenge wabihanya, wapvaha ze mpado na izo. Ngapvo jirani wahe ambassade pvanu pare polisi. E polisi idja ihundru wende zao. Sha ngasina kamera zitundao. Ze kamera izo zifilme wandru izo wakaufanya dakika ha dakika. Pvo nadja nambilwa rihosole goba tsi amrisha, na mwende mwangalie ze kamera mtowe video yaho wakati. Ze ndrongoo zakaujiri. E video itolwa. Tsi amrisha rishitaki. Nya ze simu za hondro, bwana. Ngapvo yarambulwa, sisi, sha pvo e video yapve ho polisi, wende wangalia ndo ndrongoo na mashini raha nasi, warambuo wandru, ngwadjuao wandru mahala waenshiu, ngwadjo uhodjiwa. Eka karidjafanya namna iyo, yapvo risomesa nayi. Sha mndru adjuha saa 3 na dakika 20. Yaroho hahe ne baridi inu. Yatsodja yaminye daho ikao ulo lahatru sontsi, c'est la maison commune, l'ambassade des Comores. Daho lahatru sontsi pia. No ili yaritoreye, yaonese uka si tsi wandru, ye daula katsuitsaha, mimi katsutsaha ndje hunu, lazima rishitaki. Wandru hama ndawo ngaridjo shitaki. Tsena ngaridjo uhima, e sharia sheni. Tsipvuwa ma conseillers pvanu tsena mwende mwashitaki. E polisi idja, wadja fanya constat. Tsambie ma conseillers pvanu mwende mwashitaki. Wende washitaki, wanera copie yahe plainte. Ne procès-verbal zafanyiwa. Ridjuzo mahala pia. Tsizamba pvanu ne mdjeni yadja pvanu. Kakena ukiri wandru walo hunu, wado dunga hama mitsulu, wedunga hama mapvaha, rebwandaya. Pvanu ngasi pvanu, hotoni mwe protection. Ne hifadhwi yahe sirikali ya Farantsa. Yapvo eka rirendwa nayi, yapvo mndru arende nayi Farantsa. Apvo eni udjo tsaha ndje umva uwo manahe. Yapvo, karina djo intervenir, hauka mndru adjirende adui. Apvo tsikandza nambe hadisi yo pvanu, uka iyo tsi ndzia ya ufanya, we masihu ya hadja mndru nalale, hau yende yatembee, sha tsi udjo hautsahe madjwayi na ngano, udjo ufanya ndrongoo zatsu ladhimu na umenase, uwo ngaridjo mwonesa ike na uke. Mimi ntsi yapvo. Wadjo tsaha rishiliane, ngaridjo ushiliana, watso tsaha rishiliane, karina hushiliana. She muhimu, ndo udafize faida zahe ntsi, rihafadhwiana sontsi pia, ristehilana sontsi pia, hena namna mndru afikiriu. Ufikiri blanc, ufikiri vert, wandzo Azali, utsumwandza, ngaridjo ushiliana, sha neka ristehilana, ristehi daula, ridjo kala harumwa ntsi ndzima. Monsieur l'ambassadeur, vous êtes venu, vous l'avez dit le jeudi, Quelle a été donc l'ambiance au sein de l'ambassade même, le personnel, puisque des fois on voit dans certaines chancelleries, le personnel n'accueille pas de manière, Non, non, moi j'ai, comment a été l'accueil au niveau de cette chancellerie ? Non, moi je suis venu en terrain conquis. Les personnes qui sont là, ce sont des personnes avec lesquelles nous avons travaillé ensemble au ministère des Affaires étrangères. Et puis je suis venu souvent en mission, je suis passé par là. C'est des personnes que je connais. Et même si je ne les connaissais pas, la déontologie professionnelle exige à ce que l'on travaille ensemble. Nous ne sommes pas là pour être des amis. C'est une séquence de la vie et de l'accompagnement et de la continuité d'être ensemble. Mais nous sommes là pour travailler au nom de l'État. Nous représentons l'État comorien. Donc, ils ont l'obligation d'accepter que je suis leur chef et moi l'obligation de les accepter comme étant des collègues. Nous avons une complémentarité et un projet commun, un devenir commun pour le travail que nous faisons et une vision commune. Je serai exigeant pour que chacun fasse le métier et le travail pour lequel il a été affecté ici. Donc, ils m'ont bien accueilli, très bien. Vous avez vu l'ambiance, hein. Ils sont venus à l'aéroport, on a travaillé. On est venu ici directement le vendredi matin, on a travaillé jusqu'à 18 heures, on a recontinué le lendemain. Donc, nous sommes dans une dynamique de collaboration effective et utile. Je ne pense pas que quelqu'un puisse éventuellement déraper pour considérer une manière de faire autre que professionnelle. Vous êtes satisfait ? Vous êtes satisfait, donc, Non, non, mais je suis satisfait de l'accueil, de la volonté de travailler. Je ne sais pas ce que les uns et les autres ont dans la tête, mais au moins dans les faits, c'est factuel. Ils sont là pour travailler et je n'accepterai pas que ça soit autrement. Moi, je suis très rigoureux, je n'accepterai pas que ça soit autrement. Il faut que nous travaillions pour l'intérêt du pays, pour la représentation, pour l'autorité du pays et pour Marahaba, marahaba, ambassadeur, tsikandza uonese wa Komori, nanu wandru waridungao pvanu, e namna warenga e confiance Président Azali Assoumani yaunikayo, yaunike poste ndziro, ha mada inu, stratégique, yeze ndrongoo zinu huzirengeje? Inu, ngeladhimu ndjira nde mtiti. Haukaya, eka mndru arihwa mzu ha mada unu, hanikwa uaminifu ha mada unu. Ha poste ikao hena mndru hatsodjo yandza. Tout à fait. Yapvo, raisi haniamini hakuu, hanandza hakuu, sha pvo ngunilindo na faida hakuu. Nguna faida hakuu. Haukaya, poste hama nde yi, mahala hama Paris, centre yahe diplomasia ya dunia. Ndele fwa mbumbu lahe diplomasia ya Komori. Indenye yahe maesha yahatru. Hanyi mlo hunu nezifanyiwa pvanu. Inde ntsi radungana maha 150 ya ukoloni. Apvo pvotso baki mba ndrongoo. Sontsi pia si unena shizungu, si hwandza shizungu. Eka ngarilo Komori, si karende Londres, si karende Washington, si tsodja Paris. Na mndru dja Paris mbutso hundra pvahanu ndjia. Yapvo, raisi hande hamdzo mdziro, sha mi tayari nirwawe. Mwenyezi Mungu narihafadhwi sontsi pia, ritsimkose, yatsidjitso ezo yafanya, sha ezo pia ngamtsaho msaada wahanyu. Hauka, nyinyi yontsi pia ndazila nahamba, hena mndru ye ambassadeur, hena mndru ye balozi, opvahanu yaliyo, ngeladhimu ena namna mrongowao, nena namna mdjibaliyao, mdjonese uka nyi wa Komori. Mkena ufahari mumlo wa Komori. Djo wa Marseille pvo ndrongo ba fier d'être Marseillais. Narike ma fier pvo rilo ma Comoriens. Hauka raulo na nationalité rautsina, sha ngasiyo. Eka ntsi zama, retsokoza sontsi. Eni yafa pvanu ngutsaho enda dziwa iho na mndru adjodjo dziwa hunu. Yapvo mimi, ngamtanabahi. Ze dhwamana narihwa, yo tsi dhwamana ndjoka uzitekeleza wa miche, ngaminona ma sheshe fundami. Hauka mimi ndo raisi yanikazo mhono pvwetswa dju, yambe mndru ndawe. Yapvo edhwamana yiyo, wanu walo pvanu, na wanu wazungu wanu. Mi ndele kuntru. Raisi ngurilindo, ngulilindo. Nimwambie izo rifanyao, nimwambie izo rihundrao, nimwambie zikiri na tsukiri. Risane rihundre majawabu. Entsi yahatru itsanganyihe ne ntsi ya Farantsa. Rikena mrofi ya pvadzima, na mlendzo nkundru ya pvadzima, na hwangalia pvadzima. He faida yahe ntsi yahatru. Na yiyo, ngeladhimu ristehize sharia za pvontsi dju pvanu. Ritsidiwaze ukaya, raulo na nationalité rautsina, sha inu ya ntsi ya kidjeni pvo wasi dju na twabia zindrwadji. Apvo ngeladhimu ritowe, ristehilane. Apvo nge, amshukuriyo Mwenyezi Mungu, na upveshela marahaba raisi wahe daula, yanirihaze dhwamana zinu, hauka zo tsi dhwamana nyangu. Sha ngaridjo uzirwawa. Hauka Mwenyezi Mungu kaya parore hamdzo mndru atsoshinda urwawa. Ngaridjo fanya ze jitihadi. rilingane neze dhwamana, rilingane ne twamaa raisi yaloniyo pvo itswa dju hangu ngamdjuo, uka wandru waka wendji wakandza ze dhwamana zinu, sha raisi hama ndami, yapvo mndru amba hongera. Donc, monsieur l'ambassadeur, vous évoquez le consul à Marseille. Est-ce que ngapvo date ya ouverture ya consul à Marseille ? Parce que sina muda mwindji ya mwaka djo kula, ye date ngedjo hudja, sha iyo ngeladhimu wananyasi wa Komori walio Marseille, wa e température isihe, hauka ngamwambo uka kena ubulwa, na hubulwa ngedjo ubulwa. Hauka eni utsandza ibulwa, unge adui wa heze faida oho wandzo ibulwa. E wandzo ibulwa nde wandzo wafanye passeport Marseille. E wandzo ibulwa nde wandzo wa légaliser papier. E wandzo ibulwa nde wandzo renseignement. Ila tsi consulat yahe diaspora. Ila consulat ya Komori, hauka ngapvadjo djuwa mdjini yapvo yatsahe renseignement. Karitsuenda rafanye référendum harimwa e diaspora, riwauzise karibu hau ritsibuwe ho ubulwa ngedjo bulwa. Eza baki yapvo izo taratibu za ki administration. Sha hubulwa ngeladhimu ibulwa, rikena mbawa, e mzungu ola hanuzisa nganyina consulat nga. Ba, mndru wahe protocole. Tsama ridjo kobo ya Marseille. Yo kiri ribwe na mahala hwasa tsena, hauka Makomori ngo wendji. Uwo ndo ufahari wahe ntsi, nde kena pvahanu ronesa ukaya ngapvo mbawa yahe daula ya Komori. Ye ulo na problème yende yapvo directement sha ndo pia tsodo he ya Paris. Rido watunda redjo hali rifanyao. Emana izo ritsohelewa hindri. Emana izo ritsohelewa hindri ukaya ngasi harimwa hali ikao humndru lipva 200 euros, yarohe Marseille yadje pvanu, ne baridi inu ya tabiha, djahimi yapvo afanyiwa papier. Rizitunde hata na be msusinya ba zinu kartasi za ndrabo, mndru aka uhende zahe. Ngarelewanao, ngarirambulanao. Ntswandza nambe ndrongoo pvanu ba zinu ngamdiffusé, usha sontsi pia ngarirambulanao, eheli radja hunu, neheli rienshi hu. Apvo nge mndru kadjudjikuwa le dingo. Eka le dingo ngalihuwa wa mndru ambia mndru kanikuwe, na rudoshelea izo. D'accord. Ngapvo, Hamadi na mna sabu, ngapvo nusu he diaspora, walo hunu wafanyo, wa manifesté yo, contre ye mhuu wahe daula ne sirikali. Comment vous allez faire pour réconcilier e diaspora, bo, pvanu e diaspora, ngwadjo djo fanya mana pvanu yahao. Ngasi harimwa ntsi ya kidemokrasi. Ngwadjo djo henda wayafanye Komori. Kapvatsi tabu. Ye muhimu e sharia shistehilwa. Mimi zo ntso d'accord. Ndo uguguru. Ndo uwana. Ndo ulapviza. Ndo undjia mndru nguoni. Umenye hishima yahe no ubinadamu wahe. E wandru wala kwatsina wandru washe. Wandru wala kwatsina wana, wandru wala kwatsina wanduzao, hata utsungu ndjiyo nguoni huvumbwa ze hawazi za mndru, hude ya mndru, kaza mndru nungu ikao, wewe kudjadjo kubali ukazi wazo. Iyo karina ukubali. Shemba na manu pia. Halafu ilo hatwari, owendji waho wandru wala, ngwahadalwao ni wandru, ikao djana warumu, wabwanda wadja hunu pvalo nationalité. Owendji waho wandru wala, kwatsudjuwa ze sababu zizilo Komori. Wananyasi mabedja wenda Komori, owendji wenda one ntsi iliyo, eni mndru hatire leçon. Ngapvo wandru waroho vacances pvanu, wendao, mimi tsipashana mina wandru wakahudja, mba karidja kaudhani uke Komori ngiyo namna ila. Sha pvaha risarelewa. Apvo nge ema professionnel wa politique. Ikao kwadja pvafanya ndrongoo ekatsi politique. Ngwandzo warumie wa Komori no wahundre ezi, na wake radhi, beke ntsi kayitsi, yapvo kapvana ukaya ezi. Eka wandru wapuse wa wawana, mndru djo nkodo pvanu yandisa, osha mndru kadjo pvanu idjo kauhisa. Eka pvafu wandru, karitsudjo ko wanduzao ndo wadjo hufa. Apvo nge pvanu, eka kapvatsi mashindano, wo kapvadjuka mwendeleo usoni. Sha mashindano ikao, ngastehilwao. Komori, ngapvo wandru wamba ukaya, maandamano katsufanywa, oui. Haukaya, hena ntsi yontsi pia eka ngofanywa maandamano, mndru ngodo atsaha ruhusa. O préfecture, wala mairie. Hunikiwe ruhusa. Ye ruhusa nge dépendre una hindri. Ndeka nyinyi ngamdjo ushinde maandamano yala yafanyihe ha amani. Haukaya ye ulo na le gari lahe la pviro ndziani, ye ulo na le duka, ye yakantsi uhuzo mba hindru, ye wandzo yazunguliye, ketsu ladhimu yadhikiwa, eka kadjo tekeleza ze ndrongoo zahe. Shemba namna kufanya Moroni, wetsoka na wandru waili 10, watrende, pvadja wandru wa wadungu, waprofite wafuwa bwe hula, wamenye zindru zilo ndziani, umenye, hula kapvana assurance. Maduka mendji katsina assurance, e mndru apasizwe mba duka mndru kafanya. Apvo nge obligé wakati ambwe maandamano katsufanyiwa. Wandru ngwaroho msirini na djumwa, huna mndru aroha na banderole, wanu wandru wadjo msirini waswaliu. Wandzo uprofite, wandru walo msirini ke hama pvala wahwimiliya. Ndafanye bundjilio. She mabundjilio kafanyihao, emana tso ufanyiha mabangweni, ndo ka kwatsina wandru. She mabundjilio ngafanyo malahoni, ngwafanyo conférence de presse, Owandru wa opposition ngwadji exprimer, ngwamba izo wandzao harumwa magazeti ne ze radio, hata le gazeti la daula Lwatwani ngwahundro yapvo ngwatrilwao na ilo la daula. Apvo nge wandru walo hunu, izo ndjo watsaha, eka ngwandzo wafanye maandamano no wafanye. Eka wafanya, wamba karitsutsaha Azali, pvatsubuha wandru wambe pvawe ntswavili si ngarandzao Azali. Tsi nde namna. C'est surtout ku refuser débat, est-ce que ngao prêt wa accepter, ou kentsi wena, par exemple, wa recevoir. Ah, mi ntsina problème. Ntsina problème. Wakati ikao ngaristehi ze kawaida za demokrasi, no ustehi mwanadamu. Kamna djo hamba ukaya ngamwandzo droit de l'homme, haki za kibinadamu, mdo dunga wandru na mawe no lapviza wandru no hole wandru ngano. Contradiction flagrante. Eka ngamwandzao uka ngamwandzo haki za kibinadamu, naristehi dignité humaine, naristehilane. Udjo ukana ze fikira zaho nikene zahangu. Sha utsinione adui. Na ingaridjo kahundra na mashuhulini rela maele. Ritsehe. Rinikwa bahasha ili mndru apveshe. Ridjuhe pvala, riroha pvala, rimane mapvi, warvwa, rofanya salama. Sha pvala riroha pvala, ni mwandzo uwe mwananya. Ami tayari, hena mndru, inu c'est la maison commune, ndele daho la heme Comorien, hena mndru ami tayari ni mndru sauver. Ni ulo nazo nambia, hon ulo nazo mwambia. Yo ntso tayari, ndo wawanao, ndo wafanyo violence, ndo walapvizao, ndo wawahimilia. Hauka ye tsi nde ridjo ulela ntsi. Wana hatru riwazayao no wadjuhu wahatru, ngeladhimu riwalele harumwa hikma na mastehi, na hwandza ye Komori na ustehi wanadamu. Yo nde namna ridjo vuka. Eka tsi nde yo ntsi kayina hwenda pvahanu. Hata wanu walo hunu. Eni mndru ngudjo siuha nayi. Ami na yakini uka wadjuha pvo masihu wadja ka ufanya mafitsi yao, ngwasiuhao nayi. Hauka ufanya ndrongo kazirendwa. Pvanu ndazila raisi Azali yadungu hamba. Hamba mimi na ndeziwa hata ntsina ubaya radio. Hauka ezuma ne madjuma yahe radio tsi nde zandeya. Wala tsi ndo zitole fidjo sha ndo wanadamu. E radio ya Mille Collines ya Rwanda. Yo nde yakautia le baya hata pvaulwa wa alfu na alfu za wanadamu wakautsindzwa ne mahutu. Radio ya Mille Collines. Donc nyinyi ma journalistes, haizo mwambao, he namna mzambao, nganyina funvu harumwa ulela na utabaya. Mndru atsambe ndrongo yatsuzitunda, mndru nambe information, yabulie yaishiya ndo yafasiri. Sha eka mconditionner uongo wahe mwanadamu, mutia harumwa kanali, muusindiha hwenda, ena zidjo udjiri nganyi madhwamana. Sisi ngasi pvanu, ngamdjo recevoir hena udjo kahwandza, ngaridjo uhadisi, eka politique, eka développement, eka utowa ze, ena mne Komori liyo, upande mndru andzo enda afanye investissement, ze faida mndru azihundrao harumwa la douane, ze faida mndru azihundrao ho impôt, ze tabu zahe code des investissements, izo pia ngaridjo uzamba, izo nde zareha ntsi pvanu. Sha ze nkode ne malapvizo, yo tsi nde likoli rasoma. Yo tsi nde malezi rahundra. Karidjambilwa ridje rifanye izo. Ala monsieur l'ambassadeur balozi wa Komori hunu Farantsa. Tsikandza niuzise, ukana, mwezi 28 yaho mwezi wa mars mwaha 2019, pvadjiri mushkila hunu harumwa ambassade ya hunu ika irengwa mateka na wana wa Komori. Ye kaitsi wakati ukana ye discours yanyu idoka ya hambwa ni hambwa, parce que honesa ukana, wadja watake juzi, wa porte plainte. Na pvasa ngapvo plainte yatsa ilo en cours, randzi le 28 mars yapvira. Eka itsi wakati ya ukana le wenu mhisi ya ukana ngasi en conflit, sisi mbapvi ye ton, ritsodoka harumwa dans le cadre de l'offense, ani, harumwa cadre ya offensive, ili ribakishe harumwa mahadisi, ani, hauredjezela wakamba ukana motsa wa mahadisi. Wakana wakati wa mtsingo urema ukana plainte, plainte, yapvo, c'est ton kena usiha, sha. Ye ton. Ya lazimu isihe nde yandru. E avion ilo hawani ya lazimu ikentsi nde yandru. Yo umakini ya lazimu yake makini ndo. Hauka pvanu ngapvo niveau. Ye niveau ndo stehilana. Ye niveau ndo urambulana. Ye niveau ndo stehi ze kawaida za demokrasi. Ye niveau ndo stehi ma autorité wa Komori. Ikao ngasi pvo hari. Yapvo eni yaroha harumwa mva uwo, wende ya lazimu asise ton, sha tsi ndasi. Mimi. Hena mndru udjo fanya ndrongo ikao ziroha harumwa ze kawaida ngamdjo shitaki. Hauka yo nde turufu nilo nayo. Eka wewe urengeza ukaya, lazima udeye ulapvize. Ufuwe bwe, wende ruwase ni mndru yarumwa ni sirikali yasihe pvala umdunge na ufuwa bwe hama pvala haupvomba hindru. Ngamdjo shitaki. Yo udjo dja hunu hati ya fidjo dahoni hunu, netso pare polisi, hauka ngasi otoni mwa hifadhwi yahe sirikali ya Farantsa, Convention de Vienne, ireha ntsi ze mbapvi. Apvo nge, mndru atsilendze nkundre uka ngudjo fanya izo yandzao ike bure. Eka karidja fanya namna iyo, yapvo ribuwa mwanya ukena mndru ngudjo fanya izo yandzao. Sha wo wafanyo izo, na wende wakentsi wafikiri. Warenge she hitswa totoni mwa robinet, hau harumwa cuvette warenge madji wadjihole she hitswa, le djoto lirohe. Ngamdjo porter plainte jusqu'à quand ? En fait, ketsi namna, ketsi wakati kautsi ya ukana leo enu mwapare, kumwadjuwa uze surwanga, mwadjuwa. Eka wo wadja, hau warongowa. Pvanu wandru ndawo, nwatsoziya hodeya. Waziye ho lapviza, waziye violence. Yapvo yamanisihi. Karitso obligé ripare kadhi, yadje yaritole buhuri, yaritole fatiha. Na wabaki harumwa e combat politique, waziye ho lapviza wandru, waziye ho kaza wandru ndrabo, waziye ho fuwabwe, na udunga wandru mondziani na mndru ikao hasibabishana ne sirikali, hauka entsi inu, inu yahatru sontsi piya. Sisi ngasina turufu yahe justice ne mahakama ne barugo jufa. Nyinyi nganyina turufu ya nationalité na carte de séjour, owalona, sha iyo keziya, ze prison za Farantsa zinu tsodja wazungu. Nuwo ngwaona nationalité. Apvo nge mimi, ngaridjo uziya ho shitaki, eka owaziya ho rirenda nayi. Karina ushitaki mndru bahari mndru nge harumwa politiki. Hena mndru ya ntsuhandza horoha pvanu, amwandzo ndrohe pvanu nende he mi nduduka uhanangalie kapvala kapvatsi mkomori ya mdunga pvuni fuliogwe. Yotsi haki. Apvo nge, waladhimu wasise uzi, wasise niveau, ndo warendo nayi, ndo walapvizao. Nyinyi yontsi piya na mndru ishiya zenu ngozamba oharumwa ze réseaux sociaux ngutsorabiha. Eka mndru ngena sheo. Eka wao warantsi, apvo yamanisi. Eka warantsi ulapviza wandru, wandjiye harumwa cadre démocratique. Eka wao waruma, hauka pvanu hata uhundra pvahanu ishiya wanu madhwamana wa siasa wahuu, wamba uka wala ngwafanyo nayi. Na wao nde madhwamana wahuu. Hauka wao ndo waka ulazimu, wambe ukaya, eheli mfanya utsi ndiyo, na mrentsi, ba izo kazirendwa. Ila daula, wala madhwamana wa daula, ila nde ntsi yahatru, sha ngaraone ho nayi. Pvanu ze ndrongoo wamba uzila zila ngazitarajibulwao. Pvanu harumwa entsi inu, ze ntsi za Afrika zilo indépendant ngizo 54. Kudja paro ona opposition wafanya yo, izo ikao ngazifanywa hunu. Harumwa ze ntsi za Afrika. Wo udji organiser wafanya maandamano. Sha ukwa dwendo tera kanga pvadjo dhwamana nde mfuli yabwe, we mdunga, we mbambaza, we kantsi mabundjilioni, we pamagozi ngaridjo mwonesa na menace, zo kazitsi. Epvanu Komori rirende. Epvanu Farantsa inu ifanya wandru hindri, itriya wandru hindri, na harumwa she hitswa, ina mndru adjiduwazo pvanu yapvuha, nena mladhimu adjibali. Lolo swala ndjuzisa. Apvo nge haudjibu le swala lao. Ngasi tayari, ritsi shitaki. Sha nde ka warantsi. Ndjamba wadjatsahe samaha, amdjuo ufahari wa shikomori uka, hena mndru udjirenda bwana mkubwa, hadjitriya mapviho, hadjiheza ziba. Watsidje, no watsorantsi. Eka warantsi ulapviza, warantsi udeya. Ngamdjo retirer plainte, c'est ça ? Ah, yo ukiri. Ngaridjo angalia. Sha pvanu inu ya juzi, yo isa ngiyo ndziani ngendao. Amina copie pvanu, kangwandzo mdjonese procès-verbal yahe plainte, tsifanywa copie, tsibalwa tserewa pvanu ne polisi. Weni nka mndru yapvo hani nka mini yo. Ngezunguliyao. Systématiquement. Toujours. À chaque fois. Amwabushi zungu. Hena wakati, ridjo djilwa ndrongo hama ni useri tso shitaki. D'accord. Tsitsaha, harumwa sirikali ya Farantsa, ze plainte izo, zirengwa he haiba yahazo, no uharakifu wahayo, ze hatuwa zidjoka urengwa, zirengwa haraka, ili ze ndrongo zinu zidjo ziya dingoni. Wotsi upeu, yo dua ya hwandza wandru wapvone, waelewe ukatsi nde namna iyo. D'accord, monsieur l'ambassadeur, ruko, riwono ye ambassade ikayibalwa, za barini yakabalwa, ya parce que, apvaha ibulwa, est-ce que apvaha ibulwa? Pvala kedja kabalwa ni wandru. Ila nde sirikali na wandru ndo waba quelques jours, nusu ya siku, ha ndrongo zaka, za ndani za hazi. Sha pvanu, kapvatsi mndru yadjoroha iho, yadje ibaye, ritsodjo pare polisi, wadje warenge ibulwa ha nvuu. Pvanu tsi hwambia. E sharia sha kilemengu, Convention de Vienne ya 1961, na ya 1963, ngiyo na ze kawaida zontsi pia. Pvanu rahima pvanu, inu ardhi ya Komori. Donc, eka pvadjiri problème, e sirikali ya Farantsa ngwaona fursa ya udja wazingizia apvo wardafi. Apvo nge pvala, kapvatsi mndru yadjo dja apvo yambe haba. Izo ndrabo. Enyume ko waka pvanu waka mafenya, kwadja subuti wapare polisi, kwadja subuti wadjangaje. Mimi ngamdjo djangaje. Hauka mwandzo ristehilana, amwandzo ristehi yentsi, amwandzo ronese wazungu no wadjeni walo pvanu, uka sontsi pia ngarifanyo hazi yahe Komori. Sina mdjibaliyo ustehi uze cadre démocratique neze kawaida za kisharia. Ça veut dire que ambassade ibulwa. Na? Ça veut dire que apvaha imilango ya ambassade ibulwa. Kapvatsi tabu. Ngarifanyo hazi normalement, randzi juzi na hadja apvo zi hazi ngazifanywao, ra wanazioni wadjo tsaha makaratasi, ngapvo mndru yalawa Nantes, yadja apvaha hakandza afanye makaratasi yapvo. Leo tsi ndo usiku ze ndrongo zizo ufanyiwa, adunga na mndru sheno wala, sha tsi amrisha tsa wala mumfanye ba walawa Nantes hala hule. Yatsirudi hendza ye hadjo redjei. Uwo ndo ubinadamu. Ze hazi ngazifanyiwao. Ze ndrongoo ngaziendeleao. Sha izo nahwambiya udjo dja apvo hati ya fidjo yapvo, retso pare polisi omreme zinkaba, wadjo enda udushiliana nayo. Sha kena ukiri, kena ukiri, ngandzo esheo shahe ntsi shipvenuhe. Yezi ibasauhe, ristehilana, udjoka wa raya Mkomori, mi raya Mkomori, zinu dhwamana mdjo zirantsi maudu. Nihungariye, kangutsaha riwane kode ngaridjo wana, sha tsi nda pvanu. D'accord. Oh, bwana, monsieur l'ambassadeur, ngarendo no ubaya ula mpango hatru, surtout kandza ridjuwe ye message wadjotsaha wa envoyer wa Komori kao wadjihundra Ufarantsa, message. Wangazidja, hau wa Komori, wa Ndzuwani, wa Mwali, walio Farantsa, Maore wadjau, wao ndo wananyasi, ngari wastehi, tsifanya, tsandziha article zindji, pvanu mi ukaza ndrabo zindji, sha alhamdulillah. Wandru tsona uka izo ndrabo, hambwa tsi nde diaspora, tsifanya djau. Sha pvanu, eka mndru katsina turufu ya uro karatani, mndru tso sisa ntambi. Wodjo usisa ntambi? Usisa ntambi nde eka hutriche pvala, utowa mna turufu, tsi wahene huri hula, hubihi kumbi. Eka mndru katsina za hwamba, mndru tso deya. Eka mndru katsina za hwamba, mndru tso amba ndrabo. Eka mndru katsina za hwamba, sisi ridjo handza rishindane, argument contre argument. Ye maudu hindri, ewe weka hundru ezi maudu ngudjo ka ufanya hindri. Ye mapesa udjo ka udévelopper ntsi ngadjo ka ulanda. Rikubali, Komori ze ndrongoo katsukiri pia, sha ngapvo zifanyiwao, tsokubali mbapvi iyo. Karina udjuwa ricomparer Farantsa na Komori. Hauka mapesa rumishao harumwa daula, yala tsi président Azali katsurengo poshoni, ila nde ndo mtsango wahe na Mkomori. Ila nde ze nyushuru za Komori. Pvala pvo Azali yandziwao ni ntsi ngo ndo harongowa, hatsaha, hasaidilwa, ridje rifanye ntsi. Apvo nge, amwandzo wananyasi wa Komori walo Farantsa pvanu. Wele uka, si ndo wananyao. Ripvuha ntsi ndzima. Ritafautishiana kipolitiko wendji hao washashi. Mimi ngami dhwamana wa daula, wontsi madhwamana wa daula. Sha wo maraiya, ngamina dhwamana iyo. Wontsi pia wo ndo wanama, wo ndo wanduzangu. She udjo tsaha yatre fidjo, yo mi ntsina kubali. Yo udjo tsaha ripvambaze, yo ntsina kubali. Ze turufu za urumia ngamina. Harimwa karata iyo, ngamina turufu. Ngamina zina seti na mzungwani. Sha inu udjo andza rishiliane, ahlan wa sahlan. Ye udjo dja pvanu, sha wadjo utriya fidjo na baya, ngodjo nikaliya radhi, sha raha wakati kodjadja, wo hamba ritsishitaki. Ngodjo hudja mbose, sha wo ndo wadjo ripveshe signal ukana riziyi. Apvo nge, amozo mhono, tsifanya article juzi ya Karma Lwatwani, les Comores et la France, un mariage d'amour et de raison, tsika uvumbwe diaspora, ngari mwandzaoni, rimhimiliani, emba pvi ridjo ushinda, ngari mstehiuni na mristehi, ngari mwandzaoni na mrandze, baishe izo rifanyao kamtsi d'accord, na mtsange ze ndrazi zahanyu zidjo utsongeza rohe harumwa ze problème rika harumwa wema. Yapvo kapvatsi tabu. Ntsina problème na mi na mndru hata, baishe hahimi nguro mahiyo, she ude yo no lapviza. No tsaha baya, yo tsi démocratie, wo tsi Ukomori. Si Makomori, si Makomori mdjo kaza yapvo, si wandru wa ufahari, si wandru wa sheo, tsi ndizo kapvatsi djo dodja hunu yetu mende fanya mashuhuli. Ngodjo kala mba pesa utsungo ulatsa sha ngo fanyo ho bwana mkubwa. Si hwandza ridjidjaze, si hwandza rivumiziwa. Wena te kravata mtsondza mnambe uke kravata yangu ngedjisao. Wavale koti ni hombe kale koti la holo djema, si wandru ka si wa bwabwabwa, na ufahari, na ubwana, si wa Komori. Wafaume. Nanda pvo ritsungo ndo bangweni pvapvo hamdru hamba tsi hula pvamdru akubali. Ne pvala kadja ukaza mba hiyo. Sho mharuma ula nguona pvwa. Apvo nge, ngaristeho wazee wahatru walo hunu. Ngaristeho wadzadze hatru walo hunu. Ngaristeho wanasho hatru walo hunu. Ngaristeho wa Komori. Heze mbawa za siasa na za mila zahao zontsi pia. Ridjo handza ristehilwa kidaula, ristehilwa kimadhwamana, ristehilwa kiwandru warumwa, wowo. Ndo warirumao, sho warirumao, wao wa Komori, sha ndo wa Komori kao, wakubali Ukomori, no mdjibali wa Komori. Amredjei mara ya saya, eka zidja za baya, ngasi tayari, zidja za kheri, ngasi tayari, zidja za mwishiliano, ngasi tayari. Marhaba, marhaba, monsieur l'ambassadeur, ngarushukuriao. Mdjo mwema hunu Paris, apvo nge ngarushukuriao, marhaba, asante. Marhaba. Ahlan wa sahlan, marhaba bo mwani kubali. Mwadja pvanu rihadisi. La chaîne des Comores, Portugal Live, RTCC. Mwishiandro, ni wandru mridunga wo pvanu ye message ya ambassadeur Amada Amadi. Naam, endelea, endelea. Tsikandza nambe ukaya ngamshukurioni, hauka ye namna yinu, mdjo shinda relezani. Ye namna yinu, ndo message djo ndjia harumwa wa Komori. Ngamkonte, ngamwazo harumwa nyinyi. Na izo mwamba uhena usiku, rindjie harumwa dynamique na upvadzima wa ulela. Hauka yo dhwamana. Pvanu sena mndru kudjoka uziswa maudu tswa kiyama hena mna yalela. Hena mndru yahundra ustaarabu. Hena mndru ulona dji. Hena mndru ulona djirma. Yapvo nge mlezi. Ali Swalihi, Rais Ali Swalihi hamba ukaya, hena mndru mstaarabu yapvo ye mlezi, na rilele. Na mrumie ze média zahanyu zinu mlele wa Komori. Na pvo holela, tsi ukaya ngamwambo ka djau djau, yapvo karitsu wadharau kwa kwadjalelwa, sha mwambe za kweli, mwambe zifanyiwao, mtsahe amani, rienshi amani, rienshi mwishiliano, ronese sura ndjema ndo Mwenyezi Mungu yadjo uritriya baraka. Sha eka ngasi pvanu ngarivuranao, kapvatsi wandza une mwananya, Mwenyezi Mungu ngudjo rizingamanya, na pvokana ushinda fanya ndo. Marhaba. Marhaba, monsieur l'ambassadeur. Mumtosoni nyinyi, mtoso wa Komori. Marhaba. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Marhaba, shukran. Marhaba, mdji, watukufu kao mkauredunga pvanu rika pvadzima na le nouveau ambassadeur ya hunu Paris, mwana Mahamud Abdou, wishe namna intervenir, ye ngutsaho apaisement, ngutsaho ya réconcilier wa Komori, mwana Mahamud Abdou, udjueleza namna dje, namna wa le nouveau ambassadeur, namna première intervention yahe. Nde yaliyo, mwana Masaid, hazonesa ndo pvanu ukaya, yeye katsu haraya ze manifestation, wandru na manifeste, parce que yo droit, sha wandru nake hamastehi, wandru narentsi ze hila, mwono, mndru yatsi, wandru watsi pvwesheo, wandru nake hamastehi, wandru nakubali ze haki zahe ntsi inu, uka ngasi harumwa ntsi nkuu ya sharia, mwono, donc, nguhabiliha kuyu uka wandru wake hamastehi, wandru wakubali sharia. Donc, harudi haonesa point ilo important, ukaya habua omlango, donc, heni mndru tsaho yadje yaonane naye, heni mndru lona proposition ya ukaya ye Komori ike pvadzima, ili wandru wahadisi, ze trouble zirohe, donc, yenge ouvert, heni catégorie ya wanadamu wandzo wadje hunu, wadje wamwone, donc, nge tayari ya wa recevoir ili ya waishiliye. Hadja ndo upande weze plainte, parce que avance, parce que mwananyasi wahe Ortega Live insiste yapvo hamoneso ukaya, est-ce que c'est pas wakati wa hudja uka nyinyi mwapeze, kodjadja, haoneso ukaya, sisi ngasi prêt, rapeze, sha sisi ndelo hawani. Oui, oui, ngukubali, ngukubali. Ngukubali, ngukubali apaisement, uka wandru wapeze, wapeze, sha ngwandzo ye signe lawe, harumwa wandru wafanyo ze hila, haonesa mfano, juzi djumwa yadja hunu, ye masihu, ngapvo wandru wadja pvanu, wadja wafanya hila, wo mwangoni yapvo. Donc, wa porter plainte, parce que wandru wao, ye police, wesa wa identifier à partir heze caméra zilo hunu. Est-ce qu'il va retirer plainte quand, eka asante le mwananyasi hauzisa le swala ilo kaya, eka wandru wafanyo ze hila zinu, waonesa signe ya apaisement, apvo mndru helewa uka yenge tayari wafanyihe apaisement. Sha nge ladhimu wandru wafanyo ze hila, wandru wafanyo ze hila, wafanye apaisement. Wafanye signe ya apaisement, waonese ukaya waziya, au ze démarche ngizo zindji, démarche zaonesa signe ya apaisement, esa ila yenge tayari wafanye surtout, mwana Mahamud, retrait ya ze plainte izo. Rone ambassadeur, ye namna lo fier ina ila tâche uka ude mwahe daula ya mconfier, djonesa namnadje. Tafe, hazonesa ndo pvanu, ye swala namuzisa, ukaya handani, ukubali ukaya, ye, omdzo yarihwa, omdzo mdziro halisi, sha nge tayari, mwono, ngu amini ukaya Azali Assoumani hamnika confiance, ngudjoke poste inu ikatsawa ni wandru wendji, no hamtsungu wa yeye, no hamtsungu wa yeye. Donc, yeye ngukubali, na yeye ngusuhete. Mwono, yarenge poste inu hemene yo mili, yafanye hazi, yaonese ukaya président Azali Assoumani kadjafanya choix mbi, sha hafanya choix ndjema, wo yamtsungua, ike yende ambassadeur, ureprésenter ye Komori hunu Farantsa. Et puis, haredjeyi harumwa le suala lahe consul ya Marseille, ngeneso ukaya, ngombo Mungu, ye consul ya Marseille ibulwa. Oui, oui, oui. Hazonesa ndo, oui. Hazonesa ndo pvanu, ukaya ngombo Mungu ye consul, sha wo wandru walo Marseille, wa Komori wao, walo Marseille, nde hali yo, wandru wadjofanya signe, wandru wadjofanya signe, parce que ngapvo hazi pvo konge ladhimu zifanyiwa, apvo ekare wandru zazi ladhimu, ndeze conflit zilo iyo. Donc, ngapvadjo ndjia mahadisi, ili ye situation yapezea, esa ila, enge consul ibulwa, Madame Said. C'est surtout haredjeyi harumwa yulo amonano naye ya kufanya nene mwananya wa shizungu wa collègue wahe, oneso ukaya, d'habitude, ambassade u déplacer wende, sha wo wazungu ndo wahadja hunu, c'est une fierté. C'est une fierté, hazonesa ndo pvanu uka ila fierté, yakahonesa ukaya, o Wafarantsa wakubaliyo, na ngwastehiyo ye yezi yatrendelwa ne mwahe daula Azali Assoumani, mwono ila signe. Donc, wowelewa ye signe ila, donc, parce que, kama laada ya ambassade, wo ndo wadjuha wende ho Quai d'Orsay, no leo, handani, wapvua ye directeur adjoint wahe protocole, hadja hunu, yadja hunane na ambassadeur, ili wa préparer Donc, wa préparer ila événement kuyu, idjoka l'Élysée, Élysée heli yoka hazonesa ndo pvanu, mwana Said, ukaya tsihale pvanu, harumwa mifumo mishashi pvanu, Macron, président Macron, ngudjo mpara, hwenda Élysée, ili yende ya présenter ye lettre de créance. Ça veut dire que ngamwelewao zila relations za entre e Komori ne Farantsa, ngazidjo renforcer ha. Ngazidjo renforcer ha, ili wambo kazitsi mbi, ze relations ngizo mbi. Ah, ngizo ndjema, pardon, ze relations ngizo ndjema, hazonesa ndo pvanu. Donc, iyo ngazidjo renforcer. He mahadisi, ye directeur adjoint yafanya pvanu, yena ambassadeur Amada Hamadi. Watukufu, kamka uridunga harumwa ye chaîne Libre de Comores, no ka harumwa okoridunga harumwa ze Ortega Live, rika sina o Ortega Live pvanu. Ndo mshukuriyani, no mboshelani marahaba, harumwa minu karika en direct, harumwa hunu ambassade de Comores, mwishiya ye nouveau ambassade, namna ya d'exprimer, ngarombo Mngu djeredjeya. Wakati wa saa tsena kamwe wapvendze, marahaba, asante, ngaridjo onana, inshallah. Marahaba. Marahaba. Mwone video ya wanu wakawaja. Zima zi. Wanga tuka video.